Malawi Brief. Omvera, tsopano ndi nthawi ya nkhani masana lero pa 16 December 2025 takhani pomwepo. Chikho cha FDH Bank tikhale limodzi. Ripoti latsopano la bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR lati kugwiritsa ntchito katundu wa boma kupereka katundu pakopa anthu komanso kutumiza mochedwa zipangizo zofunika m'malo olembetsera kalembera wa oponya ndi ena mwa mavuto omwe anakhuza chisankho cha pa 16 September. Kulankhula momwe amapereka ripoti la momwe chisankho chinayendera m'maboma 11 omwe anatumizako oyang'anira chisankho, mkulu wa bungwe la CHRR Amaiko Kayatsa wati kusagwira ntchito kwa zipangizo zolembetsera unachititsa kuti Amalawi ena akanike kuponya voti. Iwo ati ngakhale kwaukulu chisankho chinayenda bwino, apempha bungwe la chisankho komanso ofesi yona zakalembera wazipani kuti ayambe kugwiritsa ntchito lamulo loletsa ambali ya boma kugwiritsa ntchito zipangizo za boma nthawi yochita zokopa anthu pa chisankho. Tinawunikiranso mamaka nkhani yokhuzana ndi kupereka zinthu kwa anthu ndi anthu andale cholinga choti akavotere zimene pachizungu timati ma handouts. Kuoneka kuti vuto limeneli ndi vuto lalikulube likupitirabe pakati pathu pakufunika ndithu kuti malamulo atsatidwe komanso chachikulu mabungwe amene anapatsidwa mphamvu yogwiritsa ntchito malamulo amenewa aonetsetse ndithu kuti zilango zikuperekedwa kuti anthu andale azindikire ndithu kuti kuphwanya malamulo amenewa kuli ndi zotsatira zake zimene mwinanso zingakhale zabwino. Mneneri wa bungwe la Meka Sangwani Mofrira wati bungweli liyankhapo likawerenga ripoti lonse lomwe bungwe la CHRR latulutsa. Bwalo la milandu la Lilongwe Chief Resident Magistrate ku Lilongwe lagamula kuti nduna yakale a Richard Chimwendo Banda omwenso ndi mlembi wa chipani cha Malawi Congress ayamba alandira thandizo la madotolo ovomerezeka pa vuto lawo la nsana apolisi asanawatengere ku ndende. Aboma akuzenga Achimwendo Banda komanso Alfred Dala Kadula kuti ankafuna kupha Frank Chawanda mu 2021, mlandu omwe maloya aoganizidwa apempha khotiro kuti litumize ku bwalo lalikulu la milandu. Tindi ripoti la Kenford Mdima. Lolemba masana nduna yakale ya boma a Richard Chimwendo Banda komanso omwe akuwazenga nawo limodzi mlandu a Alfred Dala Kadula aonekera m'bwalo la milandu la Chief Resident Magistrate ku Lilongwe. Mlandu wawo atauwerenga mmodzi mwa maloya oyimira oganiziridwa a Jimion Nyanda anapempha khoti kuti litumize mlanduwu ku bwalo lalikulu ponena kuti bwaloli lilibe mphamvu zomva mlandu okhudza kupha munthu. Iwo anapemphanso kuti bwalo la milandu lilole a Chimwendo Banda kuti alandire thandizo la madotolo ponena kuti ali ndi vuto la nsana lomwe layambiranso kutsatira kumangidwa kwawo lachisanu. Popereka chigamulo chake, Chief Resident Magistrate Austin Banda wauza apolisi kuti ayambe atengera a Chimwendo Banda ku chipatala chakumtima kwawo asanawatengere ku ndende. Apolisi amanga a Richard Chimwendo Banda komanso a Alfred Dala Kadula powaganizira kuti ankafuna kupha a Frank Chawanda mchaka cha 2021. Ndipo khoti la Senior Resident Magistrate ku Lilongwe lapereka belo kwa Vitumbiko Mumba omwe anayima ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP pa chisankho cha pa 16 September komanso mneneri wa chipani cha MCP a Jesse Kabwira. Aboma atsegulira awiriwa mlandu ofalitsa nkhani zabodza zomwe zingathe kubweretsa chisokonezo. Mlandu wawo ulowaso mkhoti pa 28 January chaka chamawa. A Sylvester Ayuba James ndi mmodzi mwa maloya oyimira oganiziridwawa. Awiriwa anangowadziwitsa zifukwa zimene akuwasungira ndi kuwauza kunena kuti khoti lilibe mphamvu chifukwa cha mlandu umene akuyankha katundu waukulu ndi akuyenera kuti apite nawo ku High Court. Koma ife tinapempha kuti podikira High Court pachitike zinthu ziwiri. One, a Richard Chimwendo amene sakupeza bwino apite ku chipatala akaonere dokotala amene akufuna iwowo osati kuti amene boma lingasankhe. Padakali pano bwalo la Chief Resident Magistrate ku Lilongwe silinapereke chigamulo chake pa pempho loti mlandu omwe a Richard Chimwendo Banda komanso a Alfred Dala Kadula akuwazenga uyambe kumvedwa mu bwalo lalikulu la milandu. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Unduna wa zamaphunziro, sayansi ndi luso wati kuyenda mitunda italiitali ndi vuto lalikulu limene lupitiriza kukhuza ophunzira msukulu za primary ndi secondary zomwe zikuchititsa kuti ophunzira ambiri azisiya sukulu pa njira. Nduna ya zamaphunziro Brian Saka anena izi lolemba ku Lilongwe pamwambo opereka njinga za mtundu wa Buffalo 200 pafupifupi 90 miliyoni kwacha zomwe bungwe la World Bicycle Relief lagula ndi kupereka kuboma kuti ophunzira azigwiritsa ntchito. Tindi ripoti la Franklin Tambalika. Nduna ya zamaphunziro Brian Saka ikukhulupirira kuti kumanga sukulu za sekondari zoyendera
m'madera omwe ophunzira akumayenda mitunda yotalika makilomita 10 mpaka 15 kungachepetse vuto la mayendedwe lomwe ophunzirawa mdziko lino akukumana nalo. Komabe amsaka ati kuti ntchito za mtunduwu zitheke zitenga nthawi yayitali kamba ka vuto la zachuma, ndipo nchifukwa chake akufuna kuti pakhale njira zina zothandizira kuchepetsa mavutowa pakali pano. Ngakhale ndikutsimikiza pano kuti ichitika Malawi monse muno itenga zaka zambiri. Tsopano thandizo ngati ili libakhala kuti labweresa yankho pompo kuti ana amene amapita kutali apeze mayendedwe azikafika ku sukulu ndi kubwerera mosavuta. Mkulu wa bungwe la World Bicycle Relief mdziko lino Anthony Kennett wati kuchokera mchaka cha 2017 agawa njinga zoposa 24,000 kwa ophunzira. Iwo ati 70% mwa njingazi zapita kwa atsikana pamene 30% zagawidwa kwa anyamata. Pakali pano ophunzira form 3 pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Njewa ku Lilongwe Maamiko Khoswe wayamba kale kupeza phindu ndi njinga omwe adalandira. Njinga ya Buffalo yathandiza kuti tizitha kukhala nawo mbali ya kuphunzira nthawi ya mamawa komanso kuti maphunziro apite patsogolo. Njingazi zomwe ndi 200 azigawa mzigawo zonse zisanu ndi chimodzi za maphunziro mdziko lino. Malomo Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Franklin. Akatswiri pa ntchito zachuma apempha boma ndi magulu ena okhudzidwa kuti awunikire ndondomeko zina zopezera ndalama pamene unduna wa zachuma ukuyembekezeka kuyamba kukumana ndi magulu okhudzidwa pa ntchito zachuma mwezi wa mawa pokonzekera ndondomeko ya chuma cha boma ya 2026-2027. Tindi zambiri mu ripoti la Irene Kaira. Unduna wa zachuma ukuyembekezeka kukumana ndi adindo osiyanasiyana mwezi wa Januwale kuti akambirane za ndondomeko ya zachuma ya 2026 kufikira 2027. Pamene nthawi ya zokambiranazi kuyandikira, akatswiri a zachuma alangiza adindo kuti ayike chidwi chawo pa ndondomeko zokhazikika zobwezeretsera chuma komanso kupeputsa Amalawi ku mavuto a zachuma. Mmodzi mwa akatswiriwa a Edward Lemani wati m'malo moyambitsa misonkho ina yophinja Amalawi, adindo akuyenera kuwunikira misonkho yomwe ilipo kale, kukhazikitsa njira zina zotolera misonkho komanso kupeza njira zina zochepetsera mavuto a zachuma omwe Amalawi akumana nawo. Ani azachuma boma lilibe ndalama kwenikweni, anti ngakhale anayika misonkho ina ndi ina komabe zinthu siziyenda bwino. So ndibwinobe kuti boma lipeze njira zina zopeza chuma komanso kuchulukitsa anthu amene amayika misonkho imeneyi at least boma lonso likhale ndi ndalama zokwanira. Maso malinkhani lisangongole boma linikongole zambiri, so ma stakeholders amene akaonetsetse kuti lilangiza boma. Ndipo Abe Omwenewanda omwenso ndi akatswiri a zachuma ati zokambirana ngati zimenezi zimapereka mwayi kwa adindo kukambirana ndi boma mfundo zothandiza Amalawi pa chuma, ndipo iwo ati adindo awunikire ndondomeko zina zachuma zomwe zangokhazikitsidwa. Ziperekanso danga kuti adindo akafotokozereponso mwina kuti boma pali kufunika kuti liyang'anenso ndondomeko zina zimene zinayikidwa mu kusanthula kwa bajeti pa theka la chaka limene tangoliona chapompano, kuti zina ni zina mwina boma litawunikanso kusinthako kapena kuchitakonso mwabwino kuchitira kuti ngati dziko tizipita chitsogolo. Aphungu a Nyumba ya Malamulo akuyembekezeka kuyamba zokambirana zawo za ndondomeko ya chuma ya 2026 kufikira 2027 mwezi wa Februwale. Wati kulephera kwa mabungwe kuphunzitsa achinyamata njira zamakono zosamalira zinyalala ukulepheretsa achinyamata kutengapo mbali pa ntchitoyi. Mkulu wa bungwe la Green for Africa Matthews Kumwenda wati achinyamata ambiri safuna kutengapo mbali pa bizinesi yosamalira zinyalala chifukwa alibe ukadaulo pamene angakonzere zinyalala kuti zizawabweretsera ndalama. A Charles Bakolo omwe amalimbikitsa kusamala chilengedwe ati achinyamata amakonda ntchito za malonda zomwe zimawabweretsera phindu mwachangu zimene sizili choncho ndi malonda okonza zinyalala. Temo Nyirenda walemba ripoti ili. Matthews Kumwenda, mkulu wa bungwe la Green for Africa, ati pali kusiyana kwakukulu pakati pa mabungwe amene akusamalira zinyalala ndi achinyamata ponena kuti ambiri amasowekera uthenga mmene angakonzere zinyalala kuti ziwabweretsere ndalama. Choyambirira chinyamata ambiri mtawuni mnomo amaona kuti akapanga za waste management anthu ambiri olomwina akayamba girlfriends awo azanena kuti ayamba kupenga, so akuthawa chimene chocho nchifukwa chake achinyamata ambiri samafuna kuti alowe nawo za waste management. And chinanso nchokuti amafuna ndalama za changu. Woyankhulapo pa nkhani za chilengedwe a Charles Bakolo
anati ndi wodandaula ndi mchitidwe wa achinyamata ena amene amafuna ndalama zachangu kuchokera kwa mabungwe wa zimene akuti zimapangitsa kuti asamagwire kwambiri ntchito ndi achinyamata. Achinyamata ndofunikabe aziudziwidwa za uthenga umenewo okhudzana ndi zinyalala kapena kuti waste management, chifukwa chokuti achinyamatawa ndi ambiri, komanso ndikuona kuti achinyamatawa amachokera m'madera osiyanasiyana kumene amakhala ndi anthu kumachalichi, kumasukulu. Uthenga umenewu titati tafikitsira iwowa ndiye kutinso nawonso atha kuphunzitsa anthu ena. Kuti azinyala paliponse kumakulenzera kufala kwa matenda ngati kolera komanso matenda amaso ndi ena. Boma lati likhazikitsa ndondomeko zomwe zithandizire kuti anthu mdziko lino azigwiritsa ntchito ndege ya Malawi Airlines maulendo pakati pa Malawi ndi Uganda, pomwe kampani ya ndege yakhazikitsa ulendo watsopano wochoka ku Lilongwe kupita ku Entebbe. Polankhula ku Lilongwe potsegula ulendo watsopanowu, nduna za mtengatenga Feston Kaupa yati amalonda komanso kugwira ntchito za boma apindula kwambiri ndi ulendo watsopanowu chifukwa uzikhala ulendo wosayimayima. Tili ndi ripoti la Sarah Tembo. Boma lati ndilodzipereka kuthandiza kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines pokhazikitsa ndondomeko zomwe zipangitsa kuti malonda a kampani apite patsogolo. Nduna ya zamtengatenga Feston Kaupa yati mayendedwe abwino ndofunikira kwambiri pa ntchito yotukula chuma kamba kuti amathandizira kuyenda bwino kwa katundu, ntchito komanso anthu. Ngati boma ndife anthu okondwera kwambiri chifukwa choti anthu tsopano aziyenda mu nthawi yochepa kwambiri kusiyana ndi mmene amayendera mbuyomu, pamene amayenda mwina kuchoka kuno ku Lilongwe kuzera ku Addis Ababa kuti akafike ku Uganda, kapena kuchoka kuno ku Lilongwe nkumapita ku South Africa, chonsecho ulendo ndi wopita ku Uganda. Koma pano aziyenda direct kuchokera Lilongwe kupita ku Entebbe. Pakadali pano mkulu wa kampani ya Malawi Airlines a Solomon Bekele ati anthu ochuluka kukwera ndege pa ulendo wake woyamba kupita ku Uganda zikusonyeza kuti maulendowa akhazikika. Ulendo wa ndege kuchoka ku Lilongwe kupita ku Entebbe mdziko la Uganda ndi njira yachitatu ya ndege za Malawi Airlines kupita ku maiko akunja osayima mdziko lina, kuphatikiza maulendo omwe amapita ku Nairobi mdziko la Kenya ndi ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania. Maulendo a ndegewa apakati pa Lilongwe ndi Entebbe mdziko la Uganda azikhala anayi pa sabata iliyonse. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe ndine Sarah Tembo. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika abwerako ku ulendo wake wa sabata ziwiri mdziko la South Africa. Mtsogoleriyu wafika dzulo kudzera bwalo ndege la Abakiri Muluzi International Blantyre, koma analandiridwa ndi akuluakulu a boma monga nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda komanso mlembi mu ofisi ya president ndi nduna Dr. Justin Saidi. Kasimu awo balemba ripoti. Atakhala mdziko la South Africa kwa sabata ziwiri, mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika komanso mayi wa fuko a Gertrude Mutharika afika mdziko lino kudzera ku Bakiri Muluzi International Airport yomwe inkadziwika kuti Chileka. President Mutharika anatsika ndege yomwe anakwera 7 minutes past 5 ndipo analandiridwa ndi nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda komanso mlembi wa mkulu wa boma Dr. Justin Saidi ndi akuluakulu ena. Uwu unali ulendo woyamba kuti mtsogoleri wa dziko linoyu apite kunja kuchoka pomwe adamulumbiritsa kukhala mtsogoleri wachisanu mchiwiri wa dziko lino pa 4 Oktoba chaka chino. President Mutharika akuyenera kukhala ndi kugwira ntchito za boma ku chigawo chakummwera masiku angapo akubwerawa. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets ayilamula kuti ipereke chindapusa cha 5 million kwacha kamba kuphwanya malamulo oyendetsera chikho cha FDH Bank masewero amene inagonja ndi Mighty Wanderers mwezi watha ku Blantyre. Manoma anagonjetsa maule waneyo masewerowa pa 2 November pa bwalo la masewero la Kamuzu, koma otsatira ena a timu ya Bullets anachita khalidwe losagwirizana ndi malamulo a chikhochi zimene zinachititsa bungwe la FAM kutsekulira timu iyi mlandu. Akuluakulu a timu ya FCB Nyasa Big Bullets akufunsa nzeru kwa akatswiri a za malamulo pa chigamulochi. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhanizi koma